Ihi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, nusa-d ad nkemmel yid-wen tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ, am akken nuɣ tanumi. Ihi, d tabrat i kunwi, tabrat n lxir i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi, i wakken ad aɣ-d-terr lehna ɣer wulawen. Ihi, mazal-aɣ nettkemmil leqraya deg wawal n Ṛebbi, awal n Sidna Ɛisa, awal d-yettarran lehna ɣer wulawen. Atan ihi amek i yura. Ihi yenna am akka, daymi am akken yenna Ṛṛuḥ Lqudus, yeɛni Ṛṛuḥ Iqedsen, am akken yenna Ṛṛuḥ Iqedsen, ass-a ma teslam di ṣṣut-is, ur ttarrat ara ulawen-nwen d iquranen am yidɣaɣen, am ass-nni ujerreb di lxali. Cqarren Sidi Ṛebbi i wakken ad t-jerrben. Anɛam, Sidi Ṛebbi i wakken ad t-jerrben. Akka i yenna deg wawal-is. Ikemmel yenna, xas akken walan amek-iten lecɣal n Ṛebbi di lmudda n 40 sna di lxali. Xas akken walan amek-iten lecɣal-is. Ikemmel yenna, s wakka i yenna Sidi Ṛebbi, yenna s wakka i rfiɣ, rfiɣ ɣef lǧil-nni. Ul-nsen dima iffeɣ iberdan, ugin ad fehmen abrid-iw. Ihi s wakka i nniɣ, ur tekcimen d asteɛfu-inu. Akka i yenna Sidi Ṛebbi. Awal n Ṛebbi, deg-s i aɣ-d-yusa ddwa, ma yella nerra-t ɣer wulawen-nneɣ. Yes-s i aɣ-d-tusa tafat, ma yella nerra-tt daɣ ɣer wulawen-nneɣ, teččur ulawen-nneɣ. Ad nissin amek ara nelḥu di ddunit. D acu i d-nesla yenna? Yenna daymi am akken yenna Ṛṛuḥ Iqedsen. Acu yenna? Yenna ass-a ma teslam di ṣṣut-is, ur ttaǧǧat ara ul-nwen d aquran, yeqqur. Ass-a ma teslam di ṣṣut-is, ilaq ad tessiḥennem ulawen-nwen. Wagi i lxir-nwen. Ass-agi aql-aɣ leḥbab nesla i ṣṣut n Sidi Ṛebbi, nekni. Ɛni ad neǧǧ ul-nneɣ d aquran am udɣaɣ? Ɛni ad neǧǧ ulawen-nneɣ am lqaɛa-nni yeqquren, ma ad d-teɣli fell-as zzerriɛa, ur tkeččem ara ɣer wakal? Ad d-asen medden ad tt-rekḍen, ad truḥ. Meɛna nekni awal n Sidna Ɛisa izerɛen deg wulawen-nneɣ, awufan ulawen-nneɣ ad ilin am lqaɛa-nni yeswan aman, yerwan aman, tezreɛ fell-as zzerriɛa, ad d-temɣi, ad d-terr lɣella tameqqrant, ad d-nawi lfayda. Yenna ass-a ma teslam di ṣṣut-is, ssiḥennet ulawen-nwen. Acu i yenna? Ḥess kan mliḥ ad tfehmeḍ. Yenna ur ttarrat ara ul-nwen qquren am ass-nni n widak-nni ijehlen, ass-nni n leǧhel. Ad ken-id-sfehmeɣ a leḥbab d acu i d leǧhel, d acu i d wid ijehlen. Wid ijehlen am akka yenna Sidi Ṛebbi, ass-a ma teslam-d i ṣṣut-is. Wid ijehlen d wid yeslan, yerna ur sexdimen ara leḥsab. Nesla-d i ṣṣut-is, nwala lberhanat yexdem. Ihi, ad necfu ɣef wawal-is, ad t-nɛebber. Ur ilaq ara ad t-nenker, ad nili seg wid ijehlen. Meɛna Sidi Ṛebbi imi d-yenna akka, yessefhem-aɣ-d acuɣer, acu lmeɛna-s. Twalaḍ? Yenna xas akken walan amek-iten lecɣal n Sidi Ṛebbi di lmudda n 40 iseggasen. Wagi a leḥbab yewwi-aɣ-d lemtel Sidi Ṛebbi ɣef lqum-is n zik. Agdud-is iwumi isemma lqum n Sidi Ṛebbi, dderya n Isṛayil. Zegren-d lxali yexlan s ufus n Sidi Ṛebbi. Qqimen 40 sna di lxali, asmi i d-zegren teddun ɣer tmurt n lxir ad sen-ifk Sidi Ṛebbi. Acuɣer ur wwiḍen ara? Qqimen 40 iseggasen di lxali. Axaṭer am akka, slan awal n Sidi Ṛebbi, ugin ad t-rren ar wul-nsen. Walan lberhan n Sidi Ṛebbi, yerna nekren-t, ugin ad amnen. Lebḥer, yelli lebḥer di ttnaṣfa, zegren lqum-agi. Yelli lebḥer di ttnaṣfa. Tagi d lexbar n lxir. Lxuf ulac i lqum n Sidi Ṛebbi. Meɛna lberhan am wagi xas walan-t, ur t-ḥsiben ara, ttun-t. Ɣef akka i sen-isemma lqum ijehlen. Sidi Ṛebbi yesɣaray-aɣ-d di lqum-is, mačči d axtir i ten-yextar axaṭer fazen ɣef wiyaḍ, lqum-agi n zik, d wid yextar Sidi Ṛebbi, dderya n Isṛayil, meɛna acuɣer i ten-yextar? Am yiwen n lḥerǧ, lḥerǧ i wakken ad ɣ-d-isseɣer deg-s. D tagi i d lmeɛna i s-yextar. Ass-agi yefka-aɣ-d deg-s leqraya, asmi xḍan abrid n Sidi Ṛebbi, isemma-yasen wid ijehlen. Yerna yenna yeggul belli asteɛfu-ines ur t-kcimen. Annect-agi i wakken nekni ad llint wallen-nneɣ ass-agi ma qqnent. Sidi Ṛebbi d winna yellan zik a leḥbab, d win yellan ass-a. D win d-ihedṛen i lqum n zik i d-ihedṛen i lqum-nneɣ n tura ass-a. Akken ad llint wallen-nneɣ. Ur nebɣi ara ad ɣ-isemmi Sidi Ṛebbi wid ijehlen, wid inekkren lberhanat-is. Ass-agi Sidna Ɛisa, awal-is d awal n Ṛebbi, nwala lberhanat ixdem di tmurt-nneɣ Imaziɣen. Nwala. Nwala lberhan yexdem. Nwala di lebɣi Ṛebbi amek i ččuren tmezgida. Yella wi izemren ad ixdem lecɣal-agi? Deg lecɣal n Sidi Ṛebbi, lberhanat. Ɛni ad nenker lberhan am wagi? Ɛni ad aɣ-isemmi, ad neǧǧ iman-nneɣ, ad aɣ-isemmi wid ijehlen? Ɛni ad neǧǧ iman-nneɣ alamma yeggul Sidi Ṛebbi ad d-yini ṛṛeḥma-inu, asteɛfu-inu ur t-tekcimem? Ala. Nekni a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ass-agi iɛlem-aɣ Sidi Ṛebbi. Ass-agi imi teslam awal-is di tektabt-is iqedsen, d tagi i d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ɛni ur tt-nqebbel ara? Ala, nekni ad tt-neqbel. Nekni s lferḥ ameqqran. S lferḥ ameqqran ad neqbel leqraya i ɣ-d-yewwi Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Inna ugin ad fehmen, ugin ad fehmen. Lqum-agi fi yeggul ṛṛeḥma-ines d usteɛfu-ines ur tt-kcimen, walan lberhanat ameqqran. Meɛna nekren. Asmi d-zegren anezruf di lxali, 40 n wussan, am nutni, am lmal-nsen, ččan swan. Acu yellan di ṣṣeḥra? I lxali. Siwa lxuf, siwa izerman tiɣirdmiwin i yellan, d ṛṛmel d idɣaɣen. Sidi Ṛebbi isusu-d lqut deg igenni ɣer lqaɛa, am lehwa i d-ikkat. Qqaren-as tamana. Ččan swan. Yella lberhan sennig wagi? Ihi lberhan-nni yexdem i lqum-is amezwaru, ass-a i nekni umi d-yettmeslay, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Lḥan 40 iseggasen di lxali, ssebbaḍ-nsen ur qrisen ara. Ruḥ ad telḥuḍ acḥal n kilumitr kan, ssebbaḍ kan teǧǧeḍ deg ubrid ad qersen. 40 d aseggas. Ssebbaḍ-nsen ur qrisen ara, ɣef uḍar i leḥḥun. 40 iseggasen llebsa-nsen ur teqris ara. Ɛni mačči d lberhan wagi? D lberhan ameqqran. Ass-a, Sidi Ṛebbi, i nekni umi t-id-yeḥka, i wakken ad aɣ-d-yesmekti. Twalaḍ? Ad d-uɣaleɣ s awal, imi yenna, Ṛṛuḥ Iqedsen ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen. Ṛṛuḥ Iqedsen i yettmeslayen. Ṛṛuḥ Iqedsen yis imeslayen, ama d lanbeyya iqedsen, ama d imceggɛen n Lmasiḥ. Ṛṛuḥ Iqedsen i yettawin lewḥi n leqraya-agi i nesla ass-a. Yettsemma mačči ɣur bnadem, lmeɛna n wakka mačči ɣur bnadem i nesla leqraya n wass-a. Nesla-tt sɣur Ṛṛuḥ Iqedsen i tt-id-iweḥḥan. Ad tmeyyzem kan a leḥbab, wigi mačči d imeslayen n menwala. Ad twalim belli d imeslayen d-iweḥḥa Ṛṛuḥ Iqedsen, am akka i t-id-yenna. Sidi Ṛebbi iḥemmel-aɣ aṭas d wamek i aɣ-d-ifka awal-agi-ines yuran deg wawal-is, di Tektabt Iqedsen. Ur ilaq ara ad neǧǧ lɛiqab n Sidi Ṛebbi, xaṭer lɛiqab yella, yella. Lɛiqab yekkat-d ddnub n kul ṣṣenf, kul ṣṣenf n ddnub. Ass-agi, ma yella mazal nleḥḥu di ddunit, lɛiqab yella sennig uqerray n lɛibad. Meɛna, Sidi Ṛebbi yeṣber, meɛna ṣṣber n Sidi Ṛebbi yesɛa lḥedd a leḥbab. Yesɛa lḥedd-is. Am akka yenna, yeggul ur asteɛfun-is ur t-kcimen, axaṭer jebden-d amrar n lɛiqab. Nekni ɛni ad nejbed amrar n lɛiqab, ur nettaǧǧa ara iman-nneɣ ad nejbed amrar n lɛiqab? Sidi Ṛebbi d lmaḥibba-s d leḥnana-s i s-yeǧǧa daɣen tawwurt-is telli, i wakken ad kecmen lɛibad ɣer ṛṛeḥma-s. Acu ara ɣ-yeǧǧen ur nkeččem ara ɣer ṛṛeḥma-s? Tawwurt mazal telli. Ilaq ad nẓer takka a leḥbab. Lmasiḥ Sidna Ɛisa umi nesla d awal-is. Abrid i ilaq ad t-netbeɛ d abrid-is. Abrid yessufuɣen ɣer lxir d abrid-is. Meɛna ilaq ad nẓer akka belli Sidi Ṛebbi ṣṣber-ines yesɛa lḥedd. Ad nekcem ihi skud akka mazal tewwurt, tawwurt n lxir telli, ṛṛeḥma-s telli. D wa ay d awal i d-yenna, ass-a ma teslam-d i ṣṣut-is, siḥennet ulawen-nwen. Ur xeddmet ara am lqum-nni n zik ijehlen. Lqum n zik ijehlen. Jebden-d amrar n leɛqab, uɣalen armi ttjerriben Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi s yiman-is ttjerriben-t. Deg unezruf yexlan, ixleq-d lqut, ixleq-d llebsa d waman. Wagi akken ur nesɛu ara lxuf nekni s yiman-nneɣ. Ma neṭṭef i Sidi Ṛebbi, ur s-qqar ara yuɛer lḥal, tuɛer ddunit, acu ara ččeɣ, acu ara sweɣ, amek ara teḍru yid-i. Merra tifrat sɣur-s i llant. Awi-d kan, sɛu laman deg-s. Inna, yura wakka, inna ttjerriben ula d Sidi Ṛebbi ixedmen lxirat-agi merra. Amek i t-ttjerriben? Amek i t-ttjerriben? Wwḍen deg unezruf yexlan, di ṣṣeḥra yexlan, yessufeɣ-iten-id di lhemm ameqqran, ččan, swan, sɛan kul lxir, meɛna ṭṭalaben. Ttjerriben Ṛebbi, ṭṭalaben leḥwayeǧ-nni i ǧǧan zik. Leḥwayeǧ-nni yekreh Ṛebbi, yekkes-asent-tent. Ṭṭalaben tidak ad sen-id-yefk. Am yiwen akka ad yesɛu yir ṭṭbiɛa, ṭṭbiɛa n diri, anda teḥkem tnefsit, meɛna Sidi Ṛebbi ad d-yas s ufus-is anezmar, Ɛisa Lmasiḥ, ad s-yekkes akk ṭṭbiɛat-nni n diri, ad s-yekkes akk lecɣal-nni ixeddem zik, i s-d-yewwin ccqa, i t-yerran d aɛdaw i Sidi Ṛebbi. Meɛna ad yuɣal ad yettmenni, ad yuɣal ad yettmenni leḥwayeǧ-nni n zik, ad yuɣal ɣur-sent. Ma yella ur s-d-yefki ara Sidi Ṛebbi, ad yini amek akka? Ttjerriben Ṛebbi, bɣan ɛni ad ten-yerr ar wanda i ten-id-issufeɣ? Llan lɣaci d aklan n ddnub. Twalaḍ? Sidna Ɛisa Lmasiḥ, a leḥbab, mi ara d-yas ad aɣ-d-issufeɣ di lḥala n ddnub, ur ilaq ara ad nmenni ad nuɣal ɣer leḥwayeǧ-nni tiqdimin. Ur ilaq ara ad nmenni ad nuɣal ɣer ubrid-nni i nella nettabaɛ-it zik. Meɛna tura ilaq ad netbeɛ abrid n lxir, d abrid yellan d ajdid. D tawwurt n lxir, d abrid n lxir i yelli Sidna Ɛisa. Ilaq d winna ara netbeɛ. Neɣ ma ulac, yezmer lḥal ad nejbed amrar n lɛiqab. Wagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad jebdeɣ lbal-nwen. Amrar n lɛiqab nwala-t amek i d-iɣelli ɣef yigduden n ddunit, am akka yenna wawal-is. Axaṭer awal-is llan d awal n Ṛebbi iban yefṛez. D awal-is yehder Ṛṛuḥ iqedsen n Sidi Ṛebbi. Twalaḍ? Meɛna ugin ad t-qeblen. Ugin ad t-qeblen axaṭer ugin ad ṭṭixren i tudert-nni taqdimt ay sɛan akken. Ugin ad s-ṭṭixren. Yerna axaṭer yella win i ten-ijerrben, yesseɣli-ten deg ujerreb. Twalaḍ? Aɛdaw-agi yesseɣlayen deg ujerreb, a leḥbab, d cciṭan. Ilaq ad nefhem d acu i d cciṭan-agi, bac akken ad t-neḥseb d aɛdaw, ad t-nefhem. D acu i d cciṭan? Cciṭan d ṛṛuḥ i yella, d ṛṛuḥ ikeččmen di lebɣi n bnadem. Ṛṛuḥ-agi ad ikcem di lebɣi n bnadem. D acu ara s-d-yawi di lebɣi-s? Ad s-d-yawi lebɣi-s siwa lecɣal-nni yexḍan lmaḥibba n Ṛebbi. Ad s-d-yawi di lebɣi-s lecɣal-nni yexḍan akk abrid n ṣṣeḥ, abrid n lḥeqq. Ad s-yeččar ul-is d lkeṛh. Akka i ixeddem cciṭan, d ṛṛuḥ i yella ikeččem di lebɣi n bnadem. D winna iwumi neqqar tanefsit. Anida tanefsit teḥkem, dinna ur tufiḍ d acu yellan d lɛali i yellan. Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, yusa-yaɣ-d lexbar-agi n lxir, neqqar-as tabrat i kunwi, d ṣṣeḥ, d tabrat i d-yewwin lexbar n lxir. Ihi aset-d ɣer Ɛisa Lmasiḥ, twalaḍ, ass-a ma teslam di ṣṣut-is, i yenna, siḥennet ulawen-nwen, siḥennet ulawen-nwen, fket-as ulawen-nwen i Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, netta d lxir i awen-d-yewwi. Netta yewwi-awen-d, yelli tiwwura, yettraǧu-ken ad d-tkecmem, daymi mazal ur d-yuɣal ara, axaṭer yettraǧu, yeḥseb-iken d arraw-is ay tellam. S wakka, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad nkemmel di lamer-agi, di tedwilt i d-iteddun. Ma d yessi ar yimir, ihi ad ken-ǧǧeɣ di talwit n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, wagi i awen-ibɣan lxir, meɛna ma teslam di ṣṣut-is, siḥennet ulawen-nwen. Ar tufat.